Dibata ras kam kape. Berita Si Meriah rikutken Yohanes. Imuliaken me Tuhan. I bas sada masa, kenca mulih jelma si nterem e ku rumahna sekalak-sekalak, Yesus lawes ku Uruk Seton. Pepagina mulihken Yesus ku Rumah Pertoton. Kalak si nterem pe reh ka ndahi Ia. Kundul Yesus jenari ibenakenNa ngajar. Paksa Ia ngajar e, reh guru-guru Undang-undang ras kalak Parisi. Ibabana sekalak diberu si itangkapna asum diberu e erlua-lua. Isuruhna diberu e tedis i lebe-lebe jelma si nterem. Jenari nina man Yesus, "Diberu enda itangkap kami asum ia erlua-lua. I bas Undang-undangta isuruh Musa, maka diberu si bagenda arus ibenteri alu batu seh mate. Tapi kam, kuga nindu?" Kalak enda nungkun guna ncubai Yesus. Atena gelah lit dalan ngaduken Yesus. Tapi mungkuk Yesus, isuratiNa taneh alu jari-jariNa. Lalap igegehi kalak ndai nungkun. Perbahan si e jurgak Yesus jenari nina, "Apai kam si langa pernah erdosa, ialah lebe mentersa." Kenca bage mungkuk ka Yesus, isuratiNa ka taneh. Megi jabap Yesus enda, lawesen kalak ndai sekalak-sekalak. Mulai i bas si metuana nari, seh maka Yesus nari ngenca i je ras diberu ndai. Jurgak Yesus jenari nina man diberu e, "I ja kalak ndai kerina, o bibi? La kin lit sekalak pe ngukum kam?" Erjabap diberu e, "Sekalak pe lang, Tuan." Nina Yesus man bana, "Adi bage, Aku pe la kam Kuhukum. Mulihlah, olanai bahan si la ngena ate Dibata." Bage me Berita Si Meriah i bas Tuhan nari. Senina ras turang. Ogen-ogen i bas wari Minggu Prapaskah si pelimaken enda, emkapken kerna kinijeran si jadi tanda mpelimbarui hubungen ras Dibata. Dibata tetap nalangi pintun nandangi kerina jelma, guna mpesikap geluhna, segelahna banci metunggung i lebe-lebe Dibata. Ogen si pemena, arah nubuat Nabi Yesaya nuriken kerna hubungen si mbaru si nilakoken Dibata nandangi umatNa, si jadi tanda keliasen ras perkuah ate. Sura-sura Dibata enda emkapken perbahanen si rejin, lebih asangken perukuren jelma. Adi mbarenda Dibata ngukum, gundari Dibata mpelimbarui hubungenNa ras umatNa. Perbahanen enda jadi tanda maka Dibata erkuasa la ersibar, dingen pe Ia nebusi kerina bangsaNa. Atena erbahan pasar arah tengah lawit ras lau si ergelumbang. Iteguna tentera si mbisa kempak kebenen kereta perang ras kudana si melala. Ampar ia kerina. Lanai keke mulihi, bali ras sumbu lampu si inimpeti. Dibata ngingetken bangsaNa segelah nadingken kerina si enggo ndekah, janah la pada mpegedang kerna kejadin si nai-nai. Sendah si mbaru nandangi ibenaken. Kerina bekas tinepa Dibata mpermuliaken Ia. Emkapken rubia-rubia si meliar, biang karangen ras perik unta. Si enda jadi perbahan Dibata erbahan lau mbelin maler arah gurun pasir. Tujunna emkapken mereken inemen man bangsa pilihenNa. Senina ras turang, ogen enda encidahken maka Dibata tuhu-tuhu penepa. ras si engkelini bangsana. Kerina bekas tinepana atena ikelini, ipelimbarui alu serta. Adi mbarenda Dibata ngarak-ngarak dingen njagai umatNa ras kerina bekas tinepa, sendah pe kuasaNa tetap icidahkenNa. Ngidah perbahanen si rejin enda, maka sieteh Dibata tuhu-tuhu mediate nandangi bangsaNa, janah pe Ia erkuasa la ersibar. Ia mpelimbarui hubungenNa ras kerina jelma. Amin gia kita rusur erdosa alu mekeng, tapi Dibata lalap ermekuah ate dingen engkelengi kerina bangsaNa. Penungkunen man banta, uga, nggit nge kita nalangi pusuhta guna sura-sura si mbelin arah Dibata e? Ogen arah surat Rasul Paulus man perpulungen i Filipi nuriken uga Rasul Paulus sadar maka kerina si akapna benar kepeken lasam i lebe-lebe Dibata. Kegeluhenna sope denga nandai Yesus, kerinana la lit ertina. Sendah, Paulus nadingken kerina si ndekah ras si male, janah ia kiam ngayaki kegeluhen si mbaru i bas Yesus. Asa ukur ras gegehna lit, ia erdalin i bas geluh ras cara si mbaru. Si nai-nai nari banci inehen dingen ipelajari guna geluhta genduari. Mehuli adi kita banci erlajar bagi pengalamen Rasul Paulus. Igejapna maka nggeluh sirang arah Dibata nari kebenen kap, kerinana lasam ras la gunana. Maun-maun si nai la sendalanen ras Kata Dibata. I bas si e perlu koreksi. E maka, arah meteh kerna Berita Si Meriah, min njemba kita lako mpesikap banta ngukuri geluhta. Segelahna ku lebe enda, pergeluhta ncidahken maka kita nandai Dibata. Janah pe arah kita robah, maka teridahlah buah-buah i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Mari kita erpengala ku erta-erta si ni Surga, emkapken kegeluhen si tahan rasa lalap. Sumbulna kerina emkapken kiniteken i bas penyelamaten si nilakoken Kristus Jesus. Mari siperjuangken wari-wari si reh alu erdalin alu tutus genduari nari, segelahna geluhta rulih janah pe lit pengaruhna ku kalak si deban. Senina ras turang kekelengen. Ogen Berita Si Meriah Johanes ndai emkapken kerna pencuban si nilakoken guru-guru agama ras kalak Parisi nandangi Jesus. Ibabana sekalak diberu si itangkap asum ia erlua-lua. Rikutken Undang-undang Musa, diberu si bagenda arus ibenteri alu batu seh mate. Kalak enda ndai nungkun uga nina Jesus kerna si enda. Kalak enda nungkun guna ncubai Jesus si jadi dalan ngadukensa. Paksa si e, Jesus ngajar si nterem. Jesus mungkuk janah isuratina taneh alu jari-jarina. Situhuna ate kalak Parisi ras guru-guru agama e labo kerna diberu si terdat erlua-lua e. Tapi istilahna erbahan jebakan. Segelahna adi salah ngerana Jesus, banci ia iaduken. Arah ogen enda sieteh maka si arus ihukum si diberu ngenca. Labo lit ituriken kerna ise temanna si erlua-lua. Ertina si dilaki la iukum. Ntah kin bage aturen, la jelas. Tapi siidah maka hukum i jenda la adil. E maka inti permasalahen labo kerna diberu si erlua-lua, tapi jebaken nandangi Jesus. Payo tuhu. Adi Jesus la setuju guna ngukum diberu e, alu mbenterisa alu batu, ertina Jesus ngelawan hukum, janah pe banci ia ilaporken ku pengadilen agama alu tuduhen ngelawan hukum Musa. Kenca bage, adi Jesus setuju diberu e ibenteri alu batu ngasa mate, banci ka nge ia ibaba ku pemerintah Romawi si ngelarang hukum mate. Alu pentar, Jesus mereken jabap si la iduga janah pe si erbahan kalak si erbahan tuduhen e sadar. Ikataken Jesus maka kalak si la erdosa ia leben mbenteri diberu e alu batu. Megi si e, manjar-anjar, sada-sada lawesen si nuntut ndai kerina mulai i bas si metuana nari. E maka sada pe la lit si nghukum diberu e ndai. Dung kenca si e, jurgak Jesus janah nungkun man diberu e kerna tuntuten kalak e ndai. E maka nina Jesus maka Ia pe la nghukum diberu e ndai. Isuruh Jesus ia lawes, janah ipedahkenNa segelahna ulanai ia erdosa. Senina ras turang, arah ogen enda teridah maka megati kalak si erdosa e erpengakap maka ia benar janah la erdosa. Tapi adi ikataken maka ia ngukuri bana, i je teridah janah sadar maka ia kalak perdosa si la banci main hukum sendiri guna ngukumi kalak. Kenca si e sieteh maka Jesus si bersih janah la erdosa e nggit ngalemi kalak perdosa. IberekenNa kesempaten guna mpesikap geluhna dingen jera bagi diberu si perdosa e. I jenda teridah maka kerehen Jesus ku doni enda emkapken guna mulahi kalak perdosa. Amin gia melala dosana, adi nggit ia robah dingen petengteng ukurna, mpesikap geluhna, maka ia la iukum. I jenda teridah, amin gia jelma erdosa, Dibata tetap mereken kesempaten mpesikap geluhna, ngukurisa, dingen ngiahken kita keke arah kerina dosa nari ras salah lepa. I jenda teridah maka Dibata perkuah, perkeleng, dingen melias ate. Senina ras turang. Bicara kita sadar maka kita sangana i bas dosa, enda jadi dalin pasu-pasu Dibata guna mpelimbarui dirinta, hubungenta ras Dibata, bage ka pe nandangi jelma si nterem. I bas paksa Prapaskah enda, Gereja Katolik si Badia ngiahken kita segelahna kita jera arah kerina dosa ras salah lepak si enggo ibahan kita. Paksa kejeran enda lit denga, e maka mari sipake. Silakoken perbahanen-perbahanen si mehuli, si jadi tanda kinijeran. Mari tetap siinget maka Dibata mehuli kap dingen perkeleng. Seakaten si e, arah ogen enda kita iiahken segelahna nggit ka ngalemi salah dingen kekurangen kalak si deban. Pengalemen si tuduhken kita mereken perdamen ras mpesikap hubungenta ras kalak si deban. Min ula kalak saja si tuntut, segelahna ia robah arah salah lepakna, kepeken kita la nggit jera. Banci jadi galangen dosanta sangken kalak. Bagi nina Berita Si Meriah, "Rintet bas mata kalak idahndu, tapi balak bas matandu la igejap." Kita nge leben arus robah, e maka banci kita ngiahken kalak robah. Ence bicara lit pe kalak salah, banci kita erlajar arah si e. Siinget kuan-kuan Karel, "Kalak si salah, aku si robah." Mari kita erlajar mpesikap dirinta. Segelahna banci ka kita ikut muat bagin i bas perayan Paskah Kristus si nandangi reh enda.